Nyob zoo niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab uas hnub no nej rov qab tuaj koom kuv Nyab Khe. Hnub no kuv yuav los piav ib zaj neej neeg uas ib tug txiv tsev xa tuaj rau kuv. Hauv zaj dab neeg no ces muaj ob zaj neej neeg na, ces thawj thawj zaj no ces yog ib tug txiv tsev, nws kuj xa tuaj rau kuv, ho zaj thib ob ces yog ib tug niam tsev na. Ces zaj thib ib no ces nws hais tias, txawm kuv tuag tes tuag taw los kuv tseem muaj siab muaj ntsws. Nyob zoo, kuv lub npe hu ua Cawv Xeem Vwj, kuv kuj nyob hauv nroog Fresno, California. Kuv poj niam wb los sib sau ua neej txij xyoo 1996 los mus lawm. Hais qhov tseeb, kuv yeej tsis tau npaj siab yuav yuav tus poj niam Maiv Nplias no, vim hais tias Maiv Nplias yog ib tug ntxhais uas pleev ntshis thiab tham tham hluas nraug tas siab nrho. Yus ua hluas nraug es yus twb tsis tau tham nws na, tsis tau hnub ntau hli lawm nws tseem siv muab nws lub cev rau yus. Tab sis niag xoob xoob tas siab li os, cuag li ib tug niag poj niam uas twb yug yim tus me nyuam los tseem tshaj thiab na. Tsis yog kuv hais li no es kuv yuav tha lais nej cov poj niam uas yug me nyuam coob na, tab sis kuv muab piv li ntawd es nej thiaj li paub kuv hais txog niag Maiv Nplias no seb nws pleev npaum li cas. Ces muaj ib hmo ces kuv tseem tab tom cuab lub mus nrog Maiv Nplias pw ua si na has, niam tais los mus pom ces thiaj muab kuv txhom yuav niag Maiv Nplias no ntag. Yus yeej tsis npaj siab yuav, tab sis Maiv Nplias los npav rawv lub yuav tuag xwb thiab ces kuv thiaj ua tsis tau tes ces kuv thiaj li ua ib siab coj Maiv Nplias los ntag. Ces kuv niam thiab kuv txiv nkawd thiaj hais rau kuv tias, me tub lauj, txob tau plaub ces kawg yuav xwb lauj. Luag tau ko riam ho yus tau hniav riam ces luag chua ces yus tes los ntshav xwb las as. No ces yus kuj yog ib tug tub hluas, txawm yus yuav tau ib niag ntxhais los, txawm lub npe ntxhais los twb tsis yog hluas nkauj no mas, tab sis nws qhov chaw mos na twb tsis zoo li lawm na. Tom qab wb sib yuav tag tsis ntev wb kuj los muaj me tub me nyuam lawm ces yus kuj tuag siab los hlub tej me tub me nyuam thiab poj niam lawm ntag. Ces Maiv Nplias wb kuj sib yuav tau 15 xyoos ces thaum no lauj, me tub me nyuam loj tag ces Maiv Nplias txawm npav lub hais tias, koj txiv, yog hais tias me tub me nyuam loj tag ces ntshe kuv yuav nrhiav hauj lwm ua lauj no ces xyoo 2011 ntawd ces Maiv Nplias txawm los nrog kuv tsoo hauj lwm ntag lauj. Tau ob xyoos dhau mus lauj, wb kuj tseg tau nyiaj raws siab xav thiab lauj, nyiaj hauv npeej kuj txog pua txhiab thiab vaj tse los kuj muaj lawm ntag lauj. Ces kuv tus me Maiv Nplias no pib txawv ntag. Nws mus ua hauj lwm xwb mas nws nim tsheej tug qaib vom mus mas nws ib leeg noj xwb lauj. Nws nim dag tias nws ib leeg noj. Yus xav tias ntshe nws ntim mus ntshe nws noj tsis tag ib me chim nws yuav nqa los no. Cuag nkaus li nws tib leeg noj tag nrho niag qaib ntawd. Kuv tus me Maiv Nplias no na, ib txwm twb tsis tha qhob peeb los ua cas cia li xyaum pib tha lauj. Nws niaj hnub ua hauj lwm thaum 3 moo mus txog 12 moo ib tag hmo, tab sis tej thaum mas 2 moo kaj ntug mas nws mam li los txog. Yus nug los nws nim keb ub keb no yam uas tsis muaj laij. Nws lub caj dab mas muaj cov uas hluas nraug ntxais na, es liab ploog ntawm nws niag caj dab los nws niam dag tias, mob mob taub hau es niam tais poj Hmoob tim ua muab kuv zaws hno xwb mas. Dag li dag, kuv thiaj li pib soj nws ntag. Ces kuv thiaj li ntes tau kiag nws thiab nws niag hluas nraug tseem tab tom sib caij hauv nws tsheb ntag. Ces kuv pib kub ntag, ces ib ce mas caw yaum tag ho. Kuv thiaj li hais kiag rau kuv tus me Maiv Nplias hais tias, Maiv Nplias os, niag maum dev, koj puas cia li los pem tsev? Koj wb yeej hais tsis paub tag kiag li na, zaum no mas koj tuag lauj. Niag thaub ntawd ces nws yog Nplog na, ces nws yeej tsis paub os, ces thaum kuv ntes tau nkawd ces nws tsuas hais, oh, sorry, sorry, sorry. Ces Maiv Nplias wb ces los txog tsev ces hu kuv hu kiag neej tsa thiab kwv tij tuaj hais ntag, ces Maiv Nplias ces quaj txhos caug vos ho nim thov kuv. Neej tsa ces nim nrog Maiv Nplias thov thov ntuas ntuas Maiv Nplias ua. Ces kuv thiaj li tias, o, me tub me nyuam los coob ces ntshe ua ib siab. Cas tsis muaj hmoo los txog xyoo 2014 ces wb kuj nyob wb ntag, tab sis ua cas kuv cia li los mob stroke na. Ces thaum uas kuv yuav mob ntawd mas kuv txawm sawv los mus noj tshais tag ces kuv hnov zoo nkaus li kuv nkees nkees, hnub ntawd yog hnub Saturday sawv ntxov ces kuv hnov zoo nkaus kuv nkees nkees ces kuv thiaj li qhau cev pw ntawm sofa na. Ua cas ib pliag kuv tus me ab ntxhais uas muaj 7 xyoo ntawd na nws los tsa tsa kuv, nws tias, Daddy, Daddy, wake up, I want to go play outside no ces kuv hnov ces kuv thiaj li, o, zoo nkaus kuv ruam tag lauj. Nti tes nti taw los tsis tau ho hais lus los hais niag qhov ncauj hnyav nkawd ces kuv tus me ab thiaj li mus hais nws tus tij laug hlob ces tij laug thiaj los mus saib kuv ces kuv twb ruam tag lawm. Ces nws mam li hu ambulance tuaj thauj kuv lauj. Ces thaum no ces doctor tias pab tsis tau kuv lawm, kuv ntshav siab dhau ces kom kuv noj tshuaj tswj ntshav siab thiab kom kuv los ntoog kuv tus mob thiab kom kuv xyaum qoj kuv tej tes tej taw kom rov muaj zog xwb ces kuv kuj los mus da luj luam yam ib tug me nyuam ab os, tsis tau txawj taug kev tsis tau txawj zaum ces kuv los mus ntoog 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 kuv tus mob tau rau lub hli ces kuv mam li mus ntsib tus doctor uas pab kuv xyaum taug kev lauj, qoj tes qoj taw lauj, ces ib hnub zuj zus ib hnub zuj zus ces kuv kuj muaj me ntsis zog lawm thiab na. Ces sij hawm no mas Maiv Nplias twb rov fav siab dua lawm os. Tab sis kuv tsis fab kiag li na. Yus kav tsij kho kom yus zoo tso, yus mam li muab nws yuj hlo rau nws txoj niag kev qias, yus mam li nyob yus. Nyiaj poob hauj lwm los sij hawm no kuv yeej muaj, cov nyiaj wb tseg tau nram npeej los kuj muaj pua phav nyuag lawm thiab. Kuv thiaj li kom kuv tus me tub coj kuv mus nram npeej mus hloov npe es muab Maiv Nplias lub npe hloov tawm mus qhib ib tug npeej tshiab no ces wb thiaj li ua tej ntawd tag. Ces kom Maiv Nplias txhob coj tau tej nyiaj no mus pub nws tus hluas nraug no los mas. Ok, ces ua nws ob hlis tom qab ces kuv tus me Maiv Nplias no los mus rho nyiaj nram npeej ntag ces rho tsis tau lawm, npeej hais rau nws tias ub, nws daim khoj twb tsis muaj nyiaj lawm no ces nws mam li los mus nug ces nws nug kuv ces nws hais tias, ab, cas nyiaj wb twb muaj ntau luaj nram npeej cas tseem siv tag lawm na, cas tsis tshuav na no ces kuv thiaj hais rau nws tias, me Maiv Nplias, yog koj xav toob kas nyiaj ces yuav tau khwv lawm xwb tiag. Kuv twb coj tej nyiaj no los mus faib tej me tub me nyuam noj haus tag lawm los as, ces nyiaj tsis muaj ces wb yuav tau rov qab khwv dua xwb tiag. Khwv tau li cas ces noj thiab siv li ntawd xwb tiag no ces Maiv Nplias ces txawm pib ua phem zuj zus lauj, nws pib coj hluas nraug tuaj deev hauv tsev. Thaum me tub me nyuam tsis nyob tag lawm ces kuv zaum tib tug niag ruam ntsuav saum kuv lub wheelchair no ces kuv yeej coj ruam ntag, yeej hais ncaj qha tias lub sij hawm ntawd txawm kuv tes taw pib muaj zog tuaj los kuv yeej muaj ntsis coj li kuv ruam no ces kuv yeej zaum tib tug niag ruam ntsuav ntawd ces nkawd ces yeej rau siab hlo tsuav ntsuag rau kuv ntsia. Kuv los kuv yeej cia nws deev hluas ywj siab ntag. Ua cas muaj ib hmo na ces Maiv Nplias tseem cuab lub mus pw cuav zos tham hluas nraug na. Ces kuv tus tub thiaj pab kuv ces wb thiaj muab tej ntsuas phoo xauv tsev hloov tag, tej me pob qhov rooj los hloov tag du lug. Ua nws Maiv Nplias nim qhua ntxhias los mus qhib qhib tsis tau qhov rooj ces nws thiaj khob niag ruam ntsuav lawm. Ces kuv thiaj sawv los ces kuv thiaj mus qhib na has, nws thiaj tias, ua cas koj txawm siv txawj taug kev dua lawm na los? Tsuag tsuag txav kev es kuv yuav los mus tsev los mas. Ces kuv thiaj teb ntua na, ces kuv thiaj hais rau nws tias, Maiv Nplias, Maiv Nplias, koj tus poj niam siab phem siab nyoo lim hiam ntawm koj na, koj nim niaj hnub deev hluas rau kuv ntsia os yog? Hnub no lub tsev no tsis yog koj lub lawm nawb. Koj xav hais tias niag neeg tuag tes tuag taw li kuv no es tseem ntshaw koj thiab no los? Txhob vam vam os, kav tsij khiav mus nrog koj niag nplog nyob los mas. Maiv Nplias rov quaj thiab thov ntua, txhos caug ntua rau hauv av lawm, thov kuv lawm. Ces los kuv tsis khe khe, kuv kaw kiag lub qhov rooj nrov npoog ces Maiv Nplias tsa suab quaj los kuv tsis khe ces ua nws rov mus nram neej tsa ntag, ces neej tsa rov tuaj thov na, ces Maiv Nplias tuaj tua kiag ib niag nyuj los kuv twb tsis niam quav ntsej. Niag neeg siab nyoo deev hluas txij puag thaum kuv twb tsis tau mob stroke na es ua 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 nws kuv mob stroke kiag, tseem ua lub txias zias deev hluas rau kuv ntsia, ua nws hnub no kuv tsis niam kheev nws kiag. Kwv tij thiaj hais kom neej tsa txhob tu siab, lawv thiaj coj kiag lawv niag ntxhais xyob txhiaj ntawd rov qab mus ces wb thiaj sib nrauj tu taw kiag na. Ces tom qab no ces niag Maiv Nplias ntawd ces nyob tsis muaj chaw li no, niaj hnub nim no ces nyob ib qho rau ib qho. Hnub no mus nrog niam hluas nyob, nyob ob hnub niam hluas tsis yuav lawm ces ho mus nrog nws niam nws txiv nyob lauj. Niam thiab txiv tsis yuav rau qhov niag xuaj xuaj tsis ua hauj lwm ne, niaj hnub deev hluas rau qhov no, deev hluas rau qhov tod ces niam txiv tsis yuav ces mus nrog phooj ywg nyob ob hnub ces rov qab los ua dua ua dua li ntawd xwb tiag. Ces kuv ces kuv hais rau nej paub tias niaj hnub nim no kuv yeej muaj hmoo, kuv kuj los mus nrhiav tau ib tug niam siab dawb siab zoo los mus tab kuv lub cuab lub yim neej, ces wb kuj los mus tsa tau kuv ob tug tub hlob lub neej tas lawm thiab wb kuj muaj hmoo, wb kuj rov qab los yug tau ib tug me tub ntxiv thiab. Tsoom phooj ywg thiab kuv cov me kwv tij, kuv yuav hais rau nej qhia paub na hais tias tseg kiag qhov uas nej cov txiv neej siab muag muag rau cov niag poj niam siab nyoos no na. Kuv tsuas hais cov poj niam uas deev hluas xwb os, kuv tsis hais txog cov poj niam zoo na, kuv hais txog tias koj siab muag, yog tias koj tus poj niam siab zoo es nws ua qhov zoo xwb no ces koj siab muag los tsis luaj twg. Tiam sis yog koj tus poj niam deev hluas los yog koj tus poj niam ua qhov uas koj yuav tuag lawm ces koj yuav tau pab koj tus kheej na. Ces kuv hais rau nej paub thiab qhov uas cawm tau kuv ces yog exercise na, ces koj yuav tau qoj koj tej tes tej taw kom muaj zog es koj thiaj li rov qab txawj taug kev li qub thiab koj yuav tau exercise koj lub cev thiaj muaj zog, koj thiaj li prevent tau tej kev mob kev nkeeg no na. Ces kuv zaj me neej neeg tas li no xwb es kuv thov ua tsaug rau nyab Khe tus los piav kuv zaj dab neeg. Ok, ces txuas ntxiv no mus ces kuv yuav los mus piav txog Maiv Lwg txoj kev tu siab na, ok. Nyob zoo, kuv yog Maiv Lwg, kuv yog ib tug niam tsev rau cuab yim xeem Yaj. Kuv tus txiv wb los sib yuav twb tau 20 lub xyoo no lawm. Txij thaum kuv yuav tau kuv tus txiv no, kuv tus niam ntxawm uas twb yuav wb tus kwv ua ntej, ces kuv mam li los mus yuav kuv tus txiv, ces tus niam ntxawm no mas siab phem tshaj na. Nws tsis nyiam yus los nws yus ruam ruam ne, ces yus kuj ras tsis txog hais tias nws muaj lub siab phem lim hiam rau yus, vim yus niam yus txiv yeej ib txwm qhia kom yus ua zoo thiaj tau ntuj ntoo. Vim yus loj hlob tsis paub ua neeg siab phem lossis siab nyoos, ces kuv thiaj li zam ib zaug dhau ib zaug los mus txog ntua niaj hnub nim no ntag na. Kuv tseem nco tau kuv niam ntxawm no mas, tej tag kis yus sawv los mus ua noj mas nws los mus yws ntag lauj. Los mus thuam hais tias yus mas ua qhov no tsis zoo lossis yus tsis txawj ua noj ua haus li nws. Nws mas ua ub ua no mas sib tw nroos nrog yus ntag lauj. Los yus xav hais tias nws yog tus xub xub los ces ntshe nws yeej paub paub tsev neeg no, nws qhia yus ces yus tau kawm. Ua ua tsis ntev ntawd niam pog txawm pib qhuas kuv thiab hais ntsoov qhov kuv siab loj thiab kuv yog tus neeg loj loj siab siab thiab kuv muaj muaj zog no ces txiv yawg los txiv yawg kuj qhuas hais rau tej kwv tej tij hais tias yus tus me nyab no mas yog tus neeg siab loj siab zoo zoo nkauj thiab loj thiab rog no ces niam ntxawm ces niam ntxawm tuaj tsis tau tej lus uas lawv hais no ces niam ntxawm kuj ua ib nqag ntxub yus no mas. Ces wb kuj los mus tau wb ob tug me nyuam ua ke na, ces xyoo no ces kuv yug tau kuv thawj tug me nyuam ntxhais os. Ces niam ntxawm los niam ntxawm kuj puav leej tau ib tug ntxhais thiab. Ces niam ntxawm mas nim hais tias, Ib, koj tus me nyuam ko rog rog li es ntshe lwm hnub nws loj nws yuav tsis zoo nkauj no. Kuv tus me ntxhais no ces nws me me thiab lwm hnub mas ntshe nws yuav zoo zoo nkauj tas siab nrho li lauj. Ntshe koj tus me ntxhais ko tos nws rog rog los ntshe nws tau koj cov niag noob rog pob no. Ces txawm nws hais los tsis mob kuv kiag li ntag, vim rau qhov tias kuv tus me ntxhais no mas yog kuv thawj tug me nyuam ces kuv hlub ne, ces txawm nws hais los tsis mob yus li, yus nyob yus chaw kaj xwb. Ces niam ntxawm txawm pib ntxub kuv zuj zus lauj. Kuv tus thaub wb los mus yuav tau tsev los niam ntxawm nim yuav kiag nws lub piv zias rau wb lub. Kuv tus thaub yuav tau nplhaib diamond rau kuv es kuv twb tsis tau qhuas los sis hais txog lawm, nws los mus hais kiag thiab nug kuv hais tias, Niam hlob, koj lub nplhaib ko tas pes tsawg na? Ces kuv kuj tsis yog ib tug neeg zais siab thiab ne, ces kuv kuj qhia kiag rau nws tias, O, wb txom txom nyem, lub me nplhaib no ces wb yuav 1000 tawm xwb a no ces nws hais tib tug funny ntsuav tias, Aw, li ntawd los no ces, O, cas ib vij dhau los dhau mus lawm ces nws txawm tuaj ces nws muab nws sab niag tes qhib hlo rau kuv saib ces nws tias, Es niam hlob, koj saib seb, neb kwv mus yuav tau ib lub nplhaib diamond loj tshaj koj lub thiab kim tshaj koj lub os, yuav rau kuv na no ces los lub sij hawm ntawd yus tsuas nrog nws zoo siab xwb vim yus tsis yog neeg siab nyoos ces yus yeej ua twj ywm thiab nrog nws zoo siab xwb. Vim yus neeg uas pib neej tom qab ces yus yeej yog tus txom nyem dua los mas ces yam khoom twg txawm loj txawm me los yus yeej zoo zoo siab tsis txawj tag ho nws ces nws tsuas yuav khoom piv zias kuv xwb los mas muab hais los na. Ces muaj ib xyoos ces peb los mus ua ib lub party rau niam pog txiv yawg nkawd na, ces peb los tua ib tug nyuj ces niam ntxawm tuaj txog mas niam ntxawm hais tias, Es, niam hlob, nej li, nej yog me nyuam Nplog nej tsis paub ua noj, peb li peb yog me nyuam Meskas, peb tuaj nyob Meskas no ntev ntev lawm es peb txawj ua noj haus thiab peb nai mws thiab peb huv huv os es nej tsis txawj ua noj ces nej tsis txhob ua ua na, tsam ib pliag tsis huv os es tej laus tsis noj no ces ua cas nws khav khav los nws lub niag siab nyoos nyoos ces tej party ntawd txawm ua tag los niam pog txiv yawg nkawd yeej hais tsis tuaj nws tog thiab los mas niam pog txiv yawg ces yeej qhuas ntsoov yus rau qhov yus yeej yog tus neeg uas zoo ne yom. Ces niam pog nkawd mas nkawd muaj ib qho loj ib qho me los nkawd yeej vam txog kuv dua na, nkawd yeej hu txog kuv dua vim rau qhov tias yus yog tus uas lawv khaiv tau ne yom. Ces yus los yus yeej pub luag noj luag haus ho ntau pluas los lawm ces lawv kuj hlub hlub thiab qhuas qhuas yus li. Txawm txog tus kwv tus tij twg los lawm niam pog txiv yawg nkawd yeej qhuas ntsoov tias, O, kuv tus me nyab no mas thiaj yog tus me nyab hlub kuv los no ces niam ntxawm mas ntxub ntxub yus mas cia li mus ntxub niam pog txiv yawg nrog li vim hais tias yus yog tus luag hlub ne. Ces muaj ib xyoos ces niam pog los mus mob mob ces niam pog yuav xiam no ces niam ntxawm xam maj tsis kam nws tus thaub tuaj mus saib niam li na. Ces xyoo 2016 ntawd ntag ces niam pw saum txaj nrom siav nrag, hu raws nws tus tub yau los nkawd tsis tuaj na, ces hu los hu tsis tau nkawd kuj tsis teb thiab. Ces txog rau thaum niam pog tuag kiag lauj ces kuv tus thaub mam li hu kiag rau nkawd ces nkawd mam li tuaj na. Ces niag niam ntxawm ntawd mam li tuaj ua tus quaj quaj thiab tu tu siab ua nws, kuv txiv yawg muab nkawd cem kiag ntag. Ces kuv txiv yawg thiaj tias, Neb ob tug niam txiv siab phem ntais ntuj ko na, neb niam nim mob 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 es nim tos tos neb es nim tos neb hu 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 tsis teb es nim tsis tuaj saib koj niam os, tsam no koj niam mus lawm mas koj niam yuav tsis tseg koob tseg hmoov rau neb kiag lauj. Ces thaum peb kuj los mus tham txog lub cev xeeb cev lav uas peb yuav ua rau niam pog ces niam ntxawm tu ncaj ncaj hais tias, Niam hlob, hais li no xwb los mas, thaum niam nkawd nyob los nkawd tsuas qhuas koj xwb nawb, thiab nkawd tsuas hlub hlub neb ob leeg xwb ces niam hlub leej twg tshaj ces tus ntawd mas yog tus uas los mus tha niam ntag lauj. Ho koj kwv wb ces niam twb tsis hlub wb ces ntshe wb yuav tsis tha na. Ces kwv tij tuaj txog ces kwv tij thiaj li nyom kiag ces txiv yawg kuj muab tau 20 phav uas yog niam pog txiv yawg nkawd ntiag tug uas nkawd tseg tau coj los mus ces qhov ntawd kuj tsis txaus na ces kwv tij kuj hais tias, O, ib lub ntees no mas tsawg kawg nkaus mas 40 phav thiaj li txaus no ces hais tias kom kwv nkawd muab 10 phav ho kom wb muab 10 phav thiab es los mus thiaj li txaus tha niam no mas yom. Ces kwv tij thiaj li hais ces niam ntxawm nti nthav ntag, ua tus tsis kam thiab tsis muaj nyiaj pluag pluag li no ces kwv tij niam qhi ces nkawd thiaj ua tsis tau li cas ces nkawd thiaj li thau kiag nyiaj los pam niam ntag. Ces xyoo no ces twb xyoo thib rau uas niam los tas sim neej lawm ces Niam ntxawm mas xav ua neej sib tw nrog yus tiag tiag. Nws mas tau tsis hnyoo yus ua dab tsi mas nws yuav ua xub kom yeej kiag yus mas thiaj zoo nws siab xwb na. Tab sis ib yam hais hmoov kuj tsis muaj, nws tus txiv xyoo 2019 ntawd ces nws tus txiv kuj los mus ua tsheb sib nraus ces tsis tuag tes tuag taw tab sis mas nws sab tes xis thiab phab taw xis ces tsis tshua muaj zog lawm vim rau qhov tias thaum tsoo ntawd ces yog ib tug drunk driver los mus tsoo nkawd lub tsheb sab xis ntawd ces hmoov kuj muaj tsis muaj passenger nyob hauv tsheb ces kuj raug tais kwv ces kwv sab tes ntawd kuj tsis tshua muaj zog thiab sab taw xis los kuj tsis tshua muaj zog tab sis mas yeej tseem siv tau nyog thiab ces niam ntxawm no mas niaj hnub nim no los tseem ntxub kuv qees tiag, muaj kev noj kev haus los nws tsis caw nws hlob wb los kav liam li. Kwv tij, niam ntxawm kwv tij na lawv tuaj tias, ua cas niam hlob cas lawv ua noj lawv tsis hais neb na, neb twb yog kiag lawv tus tij laug ntawm lawv xub ntiag ne no los tsis mob tsis khaus kuv tawv qhov twg li os. Ces tom qab no kuv yuav los faj ib lo lus rau kuv tus me niam ntxawm no, ces kuv hais tias me niam ntxawm, niam hlob yuav hais rau koj hais tias kav tsij rau rau siab hlo ua koj lub me neej, es tsis txhob xav xav ntsoov txog qhov uas koj yuav ua kom yeej kuv mog. Yog koj pheej yuav caum kuv xwb ces koj yuav tsis muaj kev kaj siab kiag li nawb. Thov kom koj tsuas tau txais kev kaj siab mog me niam ntxawm Fav Nis. Sau npe koj tus niam hlob. Yog li no kuv ib tsoom phooj tsoom ywg uas los saib thiab mloog kuv nyab Khe, kuv thov ua nej tsaug, thiab kuv thov ua tsaug rau tus txiv tsev Cawv lossis uas faj thawj thawj zaj dab neeg thiab tus niam tsev uas koj los mus faj koj zaj dab neeg rau kuv hais hnub no. Es kuv ua tsaug rau nej sawv daws thiab vam thiab cia siab tias ntxiv no mus nej tseem tuaj koom kuv nyab Khe. Ua tsaug.